Аԥсуа радио 90 шықәса ахыҵра инаҷыданы ихацыркуп ателепроект ҿыц. Уи Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра анцоз аамҭазтәи арадиодаҟьа агәыӷра ашҟа иаашьҭыз асалам шәҟәқәеи арадиоҭыжьымҭақәеи раԥхьара иазкуп. Аибашьраан мрагылареи мраҭашәареи ҳәа еиҩшахаз аԥсуа жәлар ахәҭакахьала, жәабжьла реимадараҟны Аԥсуа радио иалнаршаз ахәашьара уадаҩуп. Асалам шәҟәқәа еиқәлырхеит уи аамҭазы адырраҭара мҩаԥызгоз Людмила Цубехиа. Ҳара ҳазыӡырҩып 30 шықәса раԥхьа иҩыз ацәаҳәақәа. Кәтол ақыҭан инхо Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран Тарасхан Кьагәа-иԥа Сақаниа иажәа. Хьӡи-ԥшеи згым аԥсуаа ҳарԥарцәа хьӡырҳәагақәа, хьымӡӷ Анцәа ишәимыргааит, шәыззықәԥо аус аҿы аиааирақәа шәымазааит. Шәара шәқәылацәам, шәара ақәылацәа ирҿагылан зыԥсадгьыл зыхьчо шәоуп. Аԥсҭазаараҿ иҟамлац иҟоузеи, аха аиашареи ахәымгареи реиҿагылараҿ есымша аиаша аиааира агоит. Уи сара агәра згоит, избанзар, ҳара уажәадагьы ампыҵахалаҩ аӷа хәымга иҿагылара ҳақәшәахьеит. Аха ишыжәдыруеиԥш, аиааира згаз, зыԥсадгьыл зыхьчоз ҳауп, ампыҵахалаҩ дҭахеит. Ииашоуп, аибашьраҿы ишьугьы ҟамлар ауам. Ирацәаҩуп амца иақәуҵар ибылуам, ахы рылҟьом ззуҳәаша арԥарцәа рыгәқәа ҵыблааны анышә иаҳҭахьоу. Убас ауп ҳара ҳамаҳә Гәлымҵәаах, ҳазхара иҳамбацыз, макьана дҿыцуп ҳәа ҳаԥхашьаны злакҭа ҳҭамыԥшыцыз, Леонид Аҩӡба, аӷа хәымга ихымҭа дышҳампыҵнахыз. Уи дҭахеит Гагра ақалақь ахы ианақәиҭыртәуаз. Иани иаби дрымпыҵжәеит рыҷкәын заҵә, аԥшқа макьана заб иимбацыз дабыдахеит. Иара данҭаха, 11 мш рышьҭахь ииз Леонида захьӡырҵаз. Аха хаҵала иҭахаз рзы алаӷырӡ акаԥсара аҭахым рҳәоит, уи иԥсыз иӡыз дреиуахом, наӡаӡа ԥсра иқәымкәан даанхоит Леонид Аҩӡба. Исҭахуп исҳәарц ҳара арахь Очамчыра араион ахь инхаз иҭынхацәа. Иабхәа Тарасхан, ианхәа Мери, имаҳәыла Ҭенгиз Ҵәыџьба, Леонид Аҩӡба иҭаацәа зықәшәаз агәаҟра шрыцеиҩаҳшо. Срылаҽхәоит сҩызцәа. Аҵара ахьысҵоз Ԥақәашьтәи абжьаратә школ аномер 2-аҿы аҵара сыцырҵон фҩык аҷкәынцәа. Аиашьа гәакьа дсымам, аха сҩызцәа иашьара сздыруеит, сҳәалон есымша. 1991 шықәсазы ҳалгеит ҳашкол гәакьа, фҩык аҷкәынцәеи ааҩык аӡӷабцәеи. Есымша аџьџьаҳәа ашкол аҿ еилаз аиҩызцәа зегь ҳамҩақәа хас-хасхеит. Иаҳа-иаҳа ҳаицәыӡуа ҳалагеит, аха ҳанеибабозгьы ҳзеиԥырҵуамызт. Август 14, 1992 шықәсазы иаҳзааит амш еиқәаҵәа, бџьар хкыла деиқәных дҳақәлеит аӷа. Изыгоз зегь го, изымгоз амца ацраҵо. Ацәгь еиԥш игылеит аԥсацәа зегьы. Рҵысшьыга ԥилҭақәа шьҭԥааны аӷа даԥырырхырц. Ашкол исыцҭаз сҩызцәа, Аџьынџьал Нугзар, Ԥачлиа Едик, Ҭаниа Ахра, Аҳашба Дамыр, Аҳашба Асҭамыр, Чачхалиа Альберт, иахьа уажәраанӡа ихәыҷқәоуп ҳәа ҳазхәаԥшуаз, реиҳабацәа инарывагылт рабџьар шьҭыхны ирыхьчарц рқыҭа гәакьа Ԥақәашь. Аҳашба Адамыр август мзазы инаигӡон ар иуалԥшьа аҳҭнықалақь Аҟәа. Уи уажәы иациҵоит Пицунда. Аҩныҟа исалам шәҟәқәа ирниҵоит: ҳаҭыр зқәу сашьа, саҳәшьа, сан, саб, аказы хьаас сшәымкын, шәарҭак азы шәхы шәамеигӡан. Абыржәы ауп ҳаԥсадгьыл хәыҷ ацхыраара анаҭаху. Сқыҭауаа, шәгәы кашәмыжьын, ҳаибабоит иаарласны. Нугзари Едики Ахреи Асҭамыри ирыхьчоит рқыҭа Ԥақәашь. Урҭ рқыҭауаа ахьҭатәоу аҭабиа хьшәашәа ирыцҭатәуп. Сгәы изҳауеит аиҳабацәа иандырҽхәо сҩызцәа. Анцәа нагӡара риҭааит, шәаала ҳәа аӡәгьы иреимҳәеит, аха дара рхала иаауеит, абас сеиҳәеит сзызҵааз еиҳабык, сҩызцәа рзын саҟара сыцлеит абри аҩыза ансаҳа. Абас сҩызцәа хәыҷқәа имшәакәа-имырҳакәа рыԥсадгьылаз еибашьуеит, исҭахуп сара срықәныҳәарц, сҩызцәа зегьы, иааигәахааит шәыззықәԥо аиааира амш. Шәҩызцәеи шәареи шәеибабааит ирласны. Амашәыр хара ишәаиҩгазааит, илашахааит шәымҩа. Ԥақәашьтәи абжьаратә школ аномер 2, 1991 шықәсазтәи аушьҭымҭа, Тҟәарчалтәи атехникум аекономикатә факультет астудентка Ҭаниа Наира Гьаргь-иԥҳа, маи 26, 1993, Ԥақәашь. Ҷлоу иҟоу раншьа Инаԥшьба Надар, ранду Наҭела, раб Жора Карчаа хьаас ирымоуп Гәдоуҭа иҟоу ахәыҷқәа, Инга, Рита, Бесик, Џьон, ахымҩас шәаҩгаз, агәыӷра ҳамоуп ирласны ҳшеиқәшәо азы. Џьгьарда инхо Ашәба, Мизан, Марфулиа, иахьеи уахеи гәҭыхас, гәҩарас шәрымоуп Гәдоуҭа иҟоу Лилиа, Беслан, Асҭанда, Астик, Толик, Џьапуаа, хаҭала Аида Ашәԥҳа лыуаажәлар Џьгьардаа рыҷкәынцәа, аԥсадгьыл зхы ақәызҵаз рҿаԥхьа схырхәоит, сыуаажәлар ргәырҩа рыциҩысшоит ҳәа рзыналыцҳауеит, хьыӡла-ԥшала еибашьуа ҳаҷкәынцәа, ахымҩас шәаҩгаз. Ҳрадиодаҟьа «Агәыӷра» ахьӡала асалам шәҟәқәа шаац иаауеит, уажәы ишәыдаагалоит Тҟәарчалантәи иаҳзааз асалам шәҟәы, уи лыҩуеит Қаԥԥҳа Лариса. Абар уи иаҳәо. Еиԥҟьарак ҟамҵакәа сазыӡырҩуеит Аԥсуа радио адырраҭарақәа. Гәырҩала ҳгәы ҭәуп ари аибашьра хлымӡаах еиҟәнаҟьаз ауаа. Хҩык схәыҷқәа снапы рыкәыршан есымша, ирыхьрызеи, шәанаџьалбеит ҳәа ажәҩан ҳаҵаԥшуа аблакат ҳҭакуп. Ҳашьцәа иахьеи уахеи амца иаҿагылоуп, ҳгәырҩақәа гәырҩаны ирыцуп санхәыԥҳа Нанули, Индикәа иԥҳа Наҟәаԥиа лхабар ахьаҳзымдыруа. Аус луан Ешыра иҟаз арратә санаториа абиблиотекаҿы. Ҭаацәала, ахәыҷы инаиркны аду иҟынӡа, аҳәара ҟаҳҵоит лхабар аилкааразы, илҳардыруеит лашьа, лаб ргәы шыбзиоу, лара заҵәык лоуп хьаас ирымоу, лбара иазгәашьуеит. Анцәа ҳиҳәоит иахьа уахеи иааигәахарц аиааирамш, зегь ԥшӡала ҳаибабартә, ҳаидныҳәалартә еиԥш аамҭа ҳауааит. Аибашьра иаалагазар аахыс уареи сареи, сара сызҿу Ковик Габуниа уоуп, ақырҭуа иаҳзааигаз аамҭа цәгьа ҳаихнаҟьеит. Уан лакәзар, Аҟәа дынхеит. Ҳара уԥшәмеи уԥҳацәеи акраамҭа Москва ҳныҟәнагон. Уажәы Гәдоуҭа ҳаан ҳаҟоуп. Уара Очамчыра араион аҟны абџьар кны аибашьра уаҿуп рҳәоит, аха ухабарк шәҟәыбӷьыцк иадамзаргьы иаҳмаҳаит. Цәгьаӡа игәнаҳгоит. Ҳара зышҟа ҿаҳҭуа Ковик Габуниа имаҳауазар, уи дыздыруа шәыцхыраарала адырра ҳазишәҭарц шәҟәыбӷьыцк абрахь Гәдоуҭаҟа иаҳзиҩразы аҳәара ҟаҳҵоит. Изыҩуа Нанули Габуниа Куртоглы. Корсантиа Иура Чита-иԥа аҳәара ҟаиҵоит ҳрадиозыӡырҩцәа зегь шәахь, иҷкәын Корсантиа Беслан Иура-иԥа, 1973 шықәса рзы Аҟәа ақалақь аҟны ииз, 20-тәи аԥсуа школ иалгахьаз, ашьҭахь аиндустриалтә техникум иалгаз, арра маҵура дахысуан Агәӡера. Ешыратәи ахырхарҭаҿ деибашьуан. Афырхаҵа Мушьни Хәымса-иԥа Хәарцкиа игәыԥ аҿы. Ашьҭахь, 26 август рзы Беслан Џьелиа игәыԥ Шроматәи аоперациа мҩаԥызгоз дрылан. Уи аахижьҭеи ихабар ыҟам. Иаб Корсантиа Иура аҳәара ҟаиҵоит Беслан Корсантиа ихабар здыруа адырра ишәҭарц азы. Ӷәада ақыҭан инхо Хиба Шьулиа Мыҷа-иԥҳа абжьаратәи ашкол аҿы рҵаҩыс аус зуаз Агәыхаа Донди Заур лҭацацәа Лариса, Мадона гәалсрыла дрыдышшылоит. Шьулиа Мыҷа-иԥҳа ҩыџьа аҷкәынцәеи ӡӷабки аԥсҭазаара иалалыргылт. лыҷкәын еиҳабы Аҟәатәи аҳәынҭқарратә университет ахԥатәи акурс аҿы итәаз машәырла иԥсҭазаара далҵхьан. Шьулиа аԥсадгьыл ашәарҭара ианҭагыла, сҵеи заҵә иоуп ҳәа дацәылымҵәахит. Уи Лабратәи аидысларақәа руак аан дҭахеит. Бгәырҩа хьанҭа быцеиҩаҳшоит, аԥсадгьыл аҿаԥхьа иумычҳара иҟоузеи? Ибхыбгароуп анацәа зегь реиԥш бгәырҩа, ибызгәакьоу бҭахцәа, Донди, Заур, Лариса, Мадонна, Агәхаа.